Egang se lah lu pakak. Egang se lah ketek tu deh, mande. Pinjam tu, ai. Iyo. Jam 6 pulang, pulang. Jam 6 pulang. Manculik anak. Malam-malam. Ulang radio, ya, Kak? Mama, siap-siap aja kalau mancicik anak ah. Tigo lah. Beli kan. Asal jadi gol lai. Nah, rugi satu uncang lai. Satu angin dak ateh. Angin dak ateh lah macam ko tagal. Anjak lah, oi, lapeh lah. Alah, jangan lah gadang lah, Bang. Inggok ayam di kapalo dia, Bang. Malu, nampak lah lain jauah lah. Ada lah lain jauah. Dalam tigo hari tu. Ada lah baco nyo.